Lebih baik tiada daripada ada, namun tak pernah dianggap ada. Aku takkan lagi pernah berkilah, karena semua yang kulakukan yang terbaik untukmu sekalipun, kau menganggapku salah. Memang semua ini terasa sangat menyakitkan, namun sekuat tenaga, aku akan menahan. Kau tak perlu tahu bagaimana kerasnya aku berjuang. Karena aku paham betul, dalam pandanganmu, aku tak pernah memiliki sedikit pun peluang. Ingin rasanya menyerah, pasrah, tak berkutik. Menahan segala rasa lelah. Namun, kenyataan kembali menamparku. Tanggung jawab yang harus dipenuhi, yang memaksa aku berdiri, sekalipun aku tak sanggup lagi. Tak bisakah kau sedikit melihat bagaimana perihnya luka yang kau sayat? Tak bisakah kau mendengar segala impianku yang tanpa sadar kau bakar? Tak bisakah kau memandang diriku yang semakin terasingkan dan dengan tega kau buang? Aku lelah, butuh rumah untuk berpulang. Bagaimana jika rumah yang kuimpikan indah, namun terus memaksaku tanpa henti berjuang? Jika rumah tempat menenangkan diri saja bagaikan neraka, lalu di manakah aku temukan hamparan surga? Jika keluargaku saja tak menginginkan hadirku, lalu bagaimana kutemukan tempat yang menghargai atas segala kerja kerasku? Sampai kapan hati lemahku terus tertampar dengan kenyataan yang teramat menyakitkan? Sampai kapan jiwa rapuhku terus terdampar di sebuah tempat yang tak lagi kutemukan secercah pun kebahagiaan? Maaf jika aku tak bisa membanggakan seperti anak tetangga. Dalam hidupmu, aku hanya bisa mengukir luka, dan yang kulakukan hanya menimbulkan rasa kecewa. Maafkan aku jika harus terlahir ke dunia sebagai beban dalam keluarga.